ผมได้เขียนไหมวันนี้เขียนครับแต่ว่าเหลือ conclusion นิดหน่อยครับเขียนพี่ให้เวลาเขียนทันไหมเขียนอยู่นะงั้นเดี๋ยวให้เวลาเขียนครับผมใจเย็นๆเต็มที่ลองเขียนเรื่องนี้แล้วแบบที่เอาเรื่องนี้มาเขียนเพราะว่าเรื่องนี้มันยากอะครับแล้วก็ไม่เคยเจอ spend money on railway ก็คือทำถนนถูกไหมครับใช่ครับ อันนี้เราพูดโยงถึงประเทศไทยปะหรือว่าทั่วไป general เรื่องนี้ผมไม่มีความรู้เลยครับผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเขียนเพราะว่ามันยากครับเพราะว่าถ้าเอาดีเรื่องง่ายมากครับๆมันก็เขียนได้ครับโอเค แต่เจอเรื่องนี้คิดอะไรแทบไม่ออกแล้วต้องรีเสิร์ชครับ โอเคได้ don't worry be happy แต่ก็ยากจริงนะครับลองไล่เขียนดูก่อนนะให้เสร็จแล้วบอกนะครับโอ้ยครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อยนะครับครับงั้นขอไอเดียก่อนครับเราสรุปให้พี่ฟังหน่อยสินิ่มเขียนในเชิงที่บอกว่าพอเราแบบสร้างเรลเวย์ใช่ไหมครับก็ข้อดีมันก็จะแบบว่าลดเขาเรียกว่าอะไรลดความอันตรายลดเดนเจอร์ลงในตัวก็เปรียบเทียบระหว่างว่าสมมติถ้าเป็นชิปปิ้งในการแบบฮัททรานสปอร์ตพวกสินค้าแล้วเนี่ยเวลาเทรดแล้วเนี่ยถ้าสมมติส่งทางเรือเนี่ยมันอันตรายกว่าเพราะว่าจะมีชิปเร็กหรือว่าแบบเรือมันล่มคอล l ล p s e อะไรต่างๆพวกนี้เรือมันจมเลยพวกนี้เพราะว่าอาจจะในเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยเช่นพวก
ฟ้าผ่าหรือว่าพายุอะไรพวกเนี้ยครับแล้วแบบความอันตรายมันมีครับแต่ถ้าเป็นพวกเทรนพวกเนี้ยครับคือมันอยู่บนบกแล้วก็ความปลอดภัยมันสูงกว่าครับมันสามารถทนกับแบบโครงสร้างหรือว่าสตรัคเจอร์มันสามารถทนกับสภาพอากาศที่แบบแย่ๆได้ครับมันปลอดภัยกว่าครับแล้วก็อันที่สองเลยก็คือมันเป็น environmental friendly หรือว่ามันดีต่อสภาพแวดล้อมประมาณนี้ครับว่ามันใช้ energy ที่ไม่เยอะขนาดนั้นแต่ถึงแม้มันแบบมันอาจจะแพงในการที่แบบอาจจะต้องใช้เงินเยอะงบประมาณเยอะอย่างที่จะสร้างมันขึ้นมาประมาณนี้แต่ว่ามันคุ้มค่ามากกว่าในการเพราะว่ามันใช้พลังงานในรูปของเชื้อเพลิงน้อยกว่าครับแล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็สามารถโหลดพวกสินค้าโหลดน้ำหนักได้เยอะเลยครับคือมันโหลดน้ำหนักได้เยอะก็ไม่เหมือนพวกแอร์เพลนพวกนั้นก็คือถ้าสมมติโหลดน้ำหนักเยอะมันก็เครื่องบินก็อาจจะตกได้ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเป็นเทรนนี่คือมันถ้าเป็นรถไฟนี่มันโหลดน้ำหนักได้เยอะกว่าจริงเหรออันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันลิมิต workload เขาเรียกว่าโหลดขึ้นไม่เท่ากับ railway ใช่ไหมอ่าใช่เครื่องบินเขาจะจำกัดเวลาผู้โดยสารจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยเขาจะจำกัดของที่อยู่ในลักเกจของอืของมของพวกผู้โดยสารนะเพราะว่าเขากันเครื่องบินมันจะตกครับเพราะถ้ามันโอเวอร์โหลดเกินไป I see your point here เขียนดีขึ้นนะ impressive ยากไหมถามจริงอันนี้เราใช้เวลานานปะ เรื่องนี้โคตรยากเลยครับแบบว่าก่อนจะคิดก็จะได้เดียว ถ้าเขียนดีเก่งขึ้นนะครับลองมาดูกันขอเช็คก่อนเลยรายการพี่ก็ไม่มีอะไรมากก็เราก็เขียนไปก่อนนะครับเอาตามที่เราprefer จะลอง challenge ตัวเองดูได้นะครับ expenditure of fiscal budget should be invested in constructing railway rather than road มันถามว่า rather than ด้วยใช่ไหมโอเคตัวนี้พี่ยังรู้สึกว่ามันไม่มีการ paraphrasing ป่ะถูกไหมหรือว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงปั๊บโอเค let's say ว่าอันนี้ขอไม่เป็นไรก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเราโอเคละแต่ว่าพี่ชอบตรงนี้นะฮะหมายถึงว่าเปิดฮุกเป็นquestions แต่ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องเขียนไปต่อว่าแบบนะฮะ self proclaim อย่างเงี้ยก็ได้อันนี้ recommend นะครับof นะครับ investing on whether สมมตินะ whether railway construction expansion of railway is better than นะครับ road สมมุติแล้วกันนะครับ road construction คือตัวพูดง่ายๆคือ paraphrasing เนี่ยมันต้องมีการ remind นะครับอันดับแรกเลยนะครับคือพี่เข้าใจแหละเพราะว่ามันจะมีปัญหาเกือบทุกคนนะครับ1 structure ต้องเปลี่ยนนะครับ structure change structure ในที่นี้คือว่าwording word choice ต่างๆเนี่ยต้อง change นะครับไม่งั้นมันจะถือว่าทับศัพท์ถ้าเข้าinternet plagiarism มันจะตรงกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามcontrol ตัวนี้เพราะฉะนั้นตัว meaningful sentence เนี่ย still the same นะ meaningful sentence ก็คือ meaning in context นะครับ is the same โอเคแล้วก็ทีนี้เพราะฉะนั้นต้องมีการเปลี่ยนสมมุติว่าเราอ่านเป็น active voice นะครับอยู่ต้อง switch จริงๆแล้วไม่ recommend ในเรื่องของการ switch passive เป็น switch จาก passive ไปเป็น passive sorry จาก active voice ไปเป็น passive voice เท่าไหร่นักแต่ว่าเพียงแต่ว่าในส่วนของ paraphrasing เนี่ยอาจจะมีการเขียนลักษณะนี้ได้เช่นเดียวกันนี่เป็น option นะ optional อะไรกันอันนี้พี่ recommend ไปนะ I'm sorry that's it นะครับ
พูดง่ายๆคือพวก passive voice ในที่นี้เนี่ยเราใช้พวก can be นะฮะหรือว่า should be เพราะว่าในคำถามที่เป็นลักษณะของเชิงคิดเนี่ยมันจะมีพวก model form เข้ามาช่วยเสมอcan see ไม่น่ามีปัญหา This essay will discuss further detail and clarification as follow below โอเคครับตามนั้นครับผมผ่านครับผมก็ impress อยู่นะครับลองไป recall เพราะฉะนั้นเขียนมาครับมีให้เรียนทุกวันสร้างสรรค์อยู่ โอเค let's say word choice word เขาไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะ word เขาก็คือ handle ได้ภายใน time limited word choice อยู่ก็ปรับขึ้นได้ในระดับหนึ่งแล้วถูกไหมครับOkay, significantly long haul merchandise การสร้างการ transportation trends are suitable for carrying high volume of freight หมายถึงว่า suitable ยังไง in the past human traded product by shipping throughout this ocean frequently encountering the issues of shipwreck breaking ship ตัวนี้เขาใช้อะไรbreaking ship หรือว่า shipwreck อันนี้ไอไม่ทราบshipwreck ครับผม shipwreck นะโอเคอันนี้เซิร์ชแล้วใช่ไหมแล้ว breaking ship นี่เขาใช้ยังไงbreaking ship ผมไม่เคยเจอครับผมเคยเจอแต่ shipwreck ครับเพราะว่า breaking ก็ถือเป็น adjective ได้ let's say นะแป๊บหนึ่งต้องไปดูในลักษณะของ context อีกทีมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้พี่ recommend ให้นะแต่ว่า shipwreck ก็แหละก็ได้ไม่มีปัญหาก็คือจมลงน้ำwhatever due to serious weather conditions or ship space was overloaded in the current time the innovation of train has shifted the transportational practices into a safe one in the current time เขาตัดลงแล้วนะyou compare นะฮะนั่นหมายว่าตัวนี้ก็ต้องลงด้วยIn the current time, the innovation of the trends have shifted. Innovation of the trend have shifted. ตัวนี้ has been หรือ have shifted to the transport practice ต้องเป็น been เพราะถือว่าเป็น passive verb ทำไมเขาไม่ให้งงมาก Into a set one with regard to its size and structural design, it is tolerant. Heavy train series อันนี้ได้นะครับอันนี้ให้ครับ bingo sentence นี้คือผ่าน impressive พอสมควรแต่ว่าข้างบนก็ได้อยู่แหละเป็น storyline เนื่องจากว่ามันเป็น overload เนาะทำให้เกิด shipwreck good possibility นะครับผ่านso this creates safety preventions this create this ควรจะเป็น this is the case or นะฮะ reason that นะครับ it has been now creating ถูกไหมstrict ให้ adjective เลย strict safety and close prevention from this blah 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 ก็ว่าไปหรือว่าลองตัดเป็น with this reason ก็ได้นะครับมันก็จะได้ดึง range ของ structure ขึ้นนะครับแต่ว่าโอเคไหมเพราะว่าเราพูดถึงเขาเรียกว่า reason right reason ถูกไหมมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ from constructive power of natural phenomena blah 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 good
ครับผมไม่ค่อยแตะเท่าไหร่ก็ได้อยู่นะ weak ไหมไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องของการโยงเรื่อง story past time กับ present อันนี้ดึงไอเดียเนาะฮะแต่ว่า logic กับ cause กับ effect เท่าที่อ่านก็ฮิตอยู่นะ that's it move ครับ for a course estimation ได้ หรืออีก option หนึ่งนะอันนี้พี่ recommend นะครับคือตัว topic sentence เนี่ยจะเป็นตัวเปิดที่ถ้าเราสามารถเขียนให้มันหลากหลายได้นะครับ when นะครับ when it comes to นะครับ considering for cost costing or expenditure for construct for let's say ว่า for train construction compared to นะครับ railways build ได้ไหม building ไม่น่าได้นะ expansion แล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหมit is when it comes when plus ต้องคอมมา it is ก็ได้ครับ it is possible to ensure right let's say less expense can be benefit สมมตินะครับเยอะไปไหมอันนี้ได้เหมือนกันนะครับลองเล่นกับ when it comes ก็ได้เหมือนกันเพราะว่า structure พวกนี้เนี่ยพี่เห็นอยู่แล้วก็เราเป๊ะอยู่แล้วนะครับคือ range ของ structure ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วแต่ว่าพอเราเริ่มเขียนไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีการ create sentence ใหม่ๆได้นะครับตัวนี้ดีนะเปิดหัวได้ค่อนข้างหมายถึง topic sentence ค่อนข้างดีพูดถึง less money less energy whatever นั่นเองนะครับ Annually, the amount of money of vehicle should be has been tremendously generated to balance with number of car manufacturer. Manufacture ทำไมดีหรอปะหรือ manufacture เฉยไม่น่าเฉยนะครับทำไมมันให้เติม ed ว่าไม่น่าใช่ ed ป่ะถ้ามองตาม a number plus noun นะครับ this brought devastating effect to the environment อันนี้ผมจะหมายถึงว่าแบบว่าเขาเติม ed เหมือนแบบว่า which was manufacture อย่างเงี้ยเหรอใช่ครับบอกว่าผมแค่ตัดโอเคเวอร์อะไรพวกนี้ออกครับให้มันให้แบบลดรูปออกมาเป็นลดรูปลงมาเฉยๆครับเป็นถูกแบบรถที่ถูกผลิตครับแค่ลดรูปออกมาไม่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันต้องวางไว้หน้าคาไงถูกไหมถูกปะlet's say ว่าถ้าอยู่จะพูดเป็นwhich was หรือว่า something เนี่ยมันก็ควรจะเป็น manufactured car ถูกไหมเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าถ้ามองตาม structure เนี่ยตัวนี้เนี่ย with plus noun only เดี๋ยวมันจะ ungrammatical ถูกไหมแต่ว่าก็ไอเข้าใจอยู่แหละThat's it. This has brought a devastating effect to the environment ได้ due to the conflict between Russia ก็มานะครับ and Ukraine all of the countries have been affected แต่ตอนนี้ยูเครนน่าสงสารมากเลยนะเพราะว่ามีการฝังสดๆเลยใช่ปะตอนนี้เขาหันมาด่ายูเครนกันหมดครับ
ว่าว่าเอาแต่ประเทศนู้นประเทศนี้มาช่วยครับ ตอนนี้ทหารจากที่เขาอาสาเอาไปช่วยเขาเริ่มถอนตัวออก เพราะว่า เขตเหมือน อันนี้เหมือนเขาเหมือนว่าเขาขอความช่วยเหลือนู่นขอความช่วยเหลือนี่อะไรแบบอย่างเดียวครับแล้วแบบมันเหมือนเป็นเรื่องของสองประเทศครับแต่ว่าเหมือนเขาวิจารณ์กันว่ายูเครนพยายามที่จะคือมันเหมือนเป็นของแค่รัสเซียกับยูเครนครับแต่เหมือนยูเครนพยายามจะดึงทั้งโลก เอามาเกี่ยวข้องด้วยครับคือเขาบอกว่าคอนฟ lict คือถ้าเอาง่ายๆคือคอนฟ lict มันเกิดขึ้นอยู่แค่สองประเทศแต่มันเขาจะดึงประเทศนู้นประเทศนี้หรือดึงทั่วโลกเอามาอยู่ในคอนฟ lict ด้วยกันนะครับแล้วมันจะชิบหายวายวอดกันทั้งโลกอ่ะเพราะเขาเพราะเหมือนว่ารัสเซียจะเอาแค่ยูเครนนะครับแต่ว่าเหมือนว่ามันก็มีวิจารณ์ครับผมเหมือนมีข่าวก็ออกมาว่าแบบพอยูเครนเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่แบบไหนจะอเมริกาอะไรพวกเนี้ยครับแบบเหมือนเป็นการเอาอเมริกาเข้ามาร่วมด้วยเหมือนว่าสงครามนี้จะไม่ใช่แค่เป็นรัสเซียกับยูเครนแล้วเหมือนมันจะเป็นรัสเซียไปตีกับอเมริกานะครับแล้วก็ตีกับประเทศอื่นแล้วมันก็จะตีกันไปทั่วเหมือนเอาประเทศอื่นมาโยงนะครับซึ่งประเทศอื่นก็ไม่ได้อยากจะอินหรือว่าแบบ cooperate ขนาดนั้นเพราะว่ามันมีผลต่อโลกอะครับเพราะว่าถ้าสมมติสองประเทศมันไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าไปดึงประเทศนึงประเทศนี้มามันทั้งโลกมันพังครับแล้วประเทศที่เขาไม่รู้เรื่องเขาโดนไปด้วยครับเพราะว่าก็ตั้งแต่มีสงครามนี้ก็ไหนจะเรื่องน้ำมันนี่ครับก็คืออันนี้ที่ผมเขียนออกไปแบบว่าราคาน้ำมันมันก็พุ่งพุ่งแบบพุ่งสุดๆแล้วคือราคาน้ำมันก็แพงมาพี่ไม่ก กล้าออกไปไหนเลยไปให้โลตัสอย่างเดียวครับตอนนี้ไม่กล้าไปไหนเลย เพราะว่ามันแพงมากใช่ไหมแพงปะ พวกนี้ผมก็ออกกำลังกายที่บ้านเหมือนเดิมครับ แต่ไม่ได้ไปแล้วฟิตเนสอ่ะพี่อยากไปแล้วฟิตเนสพี่รู้สึกว่าแบบอยากพี่ขอเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแล้วฟิตเนสเขาเปิดมันเหมือนปิดเปิดว่า on off off เท่าที่ดูนะ ตอนนี้เขายังเปิดอยู่ครับแต่ว่าผมสวิตช์มาออกที่บ้านครับเพราะว่าแต่เพราะว่าถ้าติดมันไม่คุ้มตัวหนึ่งครับคือติดโคเด็กวิดอ่ะนะอ๋อเพราะว่าคือถึงแม้เด็กติดแล้วภูมิคุ้มกันจะสูงนะว่าติดแล้วไม่เป็นไรก็จริงแต่ว่า อันนี้คือที่แต่ว่าเพื่อนหลายคนเขาก็ติเฟดลหมดโควิดอ๋อแล้วก็อย่างแล้วก็หนึ่งในส่วนใหญ่ที่นั้นก็คือ เจอก็คือ focus นะ focus เป็นไงบ้างเฮ้ยผมบอกว่าปอดเขาไม่ค่อยปกติหรอกร้องเพลงไม่ได้หรอกหมายความว่ายังไงพี่ฮิตนิดนึงนะเรื่องนี้ยังไงฮะ ไม่ใช่แค่โฟกัสคนเดียวมีเพื่อนผมอีกหลายคนที่ติดลอง แล้วเขา raise ก็ example ของโฟกัสก็ได้ครับเพราะว่าโฟกัสนี่เขาใช้เสียงได้ค่อนข้างดีถูกไหมครับแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคือที่ผมถามมาทุกคนที่ติดก็คือที่เจอเลยคือพอหายแล้ว performance ตกครับ performance ในเรื่องของสมรรถภาพทางphysical กายครับมัน physical เนาะถูกไหมแล้วก็ถ้าไปออกกำลังกายก็ performance ตกแบบตกหวบเลยครับตกเยอะมากแต่ว่าอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะเพราะว่าที่ผมถามมาทุกคนที่ติดก็คือพวกนี้ไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายอยู่นะครับแล้วก็อ่ากินนอนอยู่แล้วครับแต่ว่าผมยังไม่เคยแต่ว่าไม่รู้ว่าคนที่เขาออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว หรือที่เขาเป็นนักกีฬาไม่รู้ว่า performance เขาจะโดนเอฟเฟกต์ขนาดไหนครับอันนี้ผมยังไม่เข้าใจพี่เข้าใจเพราะว่ามันเป็นกลุ่มเรียกว่า vulnerable group of student อะไรกันนะครับโอเคอย่างตัว Redar เนี่ยตอนเด็กๆหมายถึงว่าตอนมต้นหรือว่าที่ยู3-4 ปีที่แล้วเนี่ยยูก็ไปเล่น boxing ถูกไหมครับอันนี้คือเป็น area of interest หรือว่ายังไงตอนนั้นเนี่ยพี่จำได้ว่าอยู่ไปเรียนต่อยมวยแล้วน่าสนใจมากมันมีด้วยเหรอแถวเนี้ยพี่อยากรู้ว่าแถวไหนอะ เขาอยากไปเรียนด้วเยอะไรนะฮะเขาเจ๊งไว้แล้วครับหมายถึงว่าเขาปิดไปแล้วแหละตอนนี้ ใช่ครับก็หมายคือถึงไม่รับแล้วหรอหมายถึงว่าแบบหรือว่าแบบยังเป็น
คือมันเป็นแบ เขา บยิมใช่ไหมมันเป็น what is that actually ยิมเขาล้มละลายไปแล้วครับมีตอนนี้มี KFC มาเปิดแทนนะครับตรงปั๊มซัตโก้ครับ อ๋อ KFC เขามาถมที่ อืมไม่เป็นไรนะครับตอนที่เรียนนี่เด็กเยอะไหมคนเรียนเยอะไหมก็เอ่อมีประมาณ3-4 คนนะครับที่เรียนด้วยครับตอนนั้นไม่ได้อยากไปเรียนนะครับตอนนั้นใช่ไหมคุณพ่อแม่ไปเหรอ ตอนนั้นแบบแค่เล่นเกมเยอะครับแล้วก็โดนบังคับไปเรียนถ้าโดนบังคับตอนใช่ อ๋แต่อโอเคแต่ถ้าเรื่องพวก bodybuilding พวกเรื่องเวทอันนี้ไม่อันนี้ได้มีใคร your area interest พี่เห็นได้พี่เซนได้แล้วก็ I can see a passion here for bodybuilding or even like a physical strength or even fitness here yeah just because หมายถึงว่าเห็นเราตั้งนานแล้วว่าแบบแต่ว่าไม่คือ bodybuilding พี่คิดว่าเราประสบความสำเร็จสักวันหนึ่งนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมอยู่อเมริกาเนี่ยมันต้องเบอร์ใหญ่หมายถึงว่าอันนี้กำลังจะบอกว่าคือ bodybuilding setting ของเมืองนอกมันไม่เหมือนกับเมืองไทยนะครับหมายความว่าถ้าอยู่จะใหญ่เบอร์นั้นอยู่ต้องแบบยกเวทคือเขาเรียกว่าเป็นตัวใหญ่เหมือนยักษ์เข้าใจฟีลไหมหมายถึงว่าแบบ เพราะว่าคนของเขาคนของเขาตัวสูงคือ180คือเตี้ยสุดหมายความว่าของเขาคือ6 ฟุตคือจริงๆหมายถึงว่าคือพี่อยู่ในไทยเนี่ยถือว่าตัวปกติถูกไหมครับไปอยู่ที่นั่นคือตัวเล็กมากเพราะว่าฝรั่งมันสูงกว่าเราอยู่นิวซีแลนด์มาเราน่าจะรู้ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นการบิวตัวใหญ่พี่ว่าไม่รู้สิเราชอบเหรอครับแบบตัวใหญ่ๆแบบ100 กิโลมีแต่ ผมไม่ได้จะไปแข่งนะผมเล่นแบบชอบเฉยๆครับแต่ว่าโอเคเพราะก็ว่าเป็น passion เนาะเพราะว่าหลายคนจะบอกว่าแบบความพยายามมันอยู่ที่ไหนสำเร็จที่นั่นใช่ไหมแต่ว่าถ้าในกีฬานี้ถ้าคนเล่นในกีฬานี้จริงๆจะรู้เลยว่าไอ้คำนี้มันไม่ได้ใช้คนนะต่อให้ work hard หรือ work smart เท่าไหร่แต่ว่าจะไประดับแบบโหดขนาดนั้นก็จะอาจจะพูดว่า100%เลยครับต้องใช้ยาครับถ้าจะระดับนั้นเพราะว่ามันคือแต่ถ้าไม่ใช้ยาแล้วจะไประดับนั้นได้ไหมมันมีครับแต่ว่าอันนั้นมันต้องอยู่ที่เจเนติกด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ 99% ใช้ยาหมดครับที่จะไปเพราะว่าต่อให้เราแบบเจเนติกดีแต่ว่าถ้าเราต้องไปแข่งกับคนที่เขาใช้ยาครับแล้วไงแล้วก็สู้เขายากเพราะว่าคือความโกงของยามันเยอะมากครับมันช่วยในเรื่องของ recovery แบบเวอร์มากครับคือมันทำให้ recovery ทำให้กระบวนการ recovery มันเร็วมากแล้วก็ไหนจะเรื่องของเพิ่มพละกำลังที่แบบเวอร์นะครับคือพละกำลังเยอะขึ้นเยอะแล้วก็เรื่องของไซส์อันนี้คือมันจะมาแบบเวอร์เลยแล้วinspiration ของเราคืออะไรหมายถึงว่าโอเคแน่นอนว่าเรามี passion เรามี interest แล้วแบบหมายถึงว่าพอเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมี goal ถูกไหมครับของเราคืออะไรนะผมอย่างแรกก็คือเน้นสุขภาพ healthy เลยเหรอเฮ้ยแต่ว่าhealthy พี่เชื่อแต่ว่าพี่ไม่เชื่อว่ามันเป็น100%ของ healthy ครับหมายถึงว่าโอเค healthy มันชัดอยู่แล้วว่าสำหรับ those who go to the gym you can get healthy lifestyle or healthy strength in return หมายความว่ามันได้แล้วแต่ทีนี้เนี่ย motivation หลักๆเท่าที่พี่ดูเนี่ยมันไม่ใช่ป่ะหรือว่ามันมีแค่นั้นของเราคือโฟกัสเคลียร์ไปเลยว่านี่คือ healthy ถูกไหมฮะไม่แต่ motivation หลักๆไม่ใช่ healthy ครับแต่ว่า healthy หมายถึงนี่ก็คือโฟกัส healthy ที่ผมหมายถึงก็ที่โฟกัส healthy เป็นหลักหมายถึงว่าคืออันนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าทำเพื่อเป้าหมายเพราะว่าแค่อยาก healthy หลักๆอันนี้ไม่ใช่ครับแต่ว่าหมายถึงว่า healthy หลักๆนี่หมายถึงว่าทุกตั้งแต่เริ่มจนยันตายครับที่เล่น bodybuilding ก็คือเราจะต้องเซฟไปทั้งชีวิตครับก็คือจะต้องก็คือยืนระยะได้เพราะว่าบางคนอาจจะ
มี motivation บางคนอาจจะมี passion ในการที่แบบจะตัวแบบใหญ่ๆครับแต่ว่าเขาไม่ได้คำนึงหรือว่าไม่ได้บริการถึงสุขภาพตัวเองครับเพราะว่าบางอาจจะแบบ consistency เขาอาจจะสูงครับเขาอาจจะแบบแบบฝึกขอโทษอะวินัยอาจจะดี mindset อาจจะดีแบบคือบางทีเขาอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ครับใน bodybuilding แต่แต่ส่วนใหญ่คือประสบความสำเร็จไม่นานครับประสบความสำเร็จได้ไม่นานก็ตายเพราะว่าคือที่ผ่านมาคือเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแต่สิ่งที่เขาแลกคือสุขภาพที่มันพังไปเรื่อยๆเพราะว่าไอ้พวกเพราะว่าไปใช้เพราะเจอพวก side effect เกี่ยวกับยาอะไรพวกนี้ก็คือหลักๆที่หมายถึง healthy ก็คือหมายถึงว่าก็คือจะเล่นบอดี้บิลก็คือหมายถึงว่าการเล่นไปตลอดชีวิตโดยที่แต่เราค่อ จะ นข้าง appreciate อยู่นิดหนึ่งนะเพราะว่าหนึ่งคนที่จะมา concern เรื่อง healthy อันนี้พูดให้ฟังก่อนเขาต้องแบบbroke down หรือว่าแบบเกิด something ที่เกี่ยวข้องกับ healthy มาก่อนเขาก็คือแบบ recovery หรือว่า change lifestyle ไปของยูเนี่ยไม่ได้ไปมีปัญหา healthy ก่อนถูกไหมฮะหรือว่ายังไงเคยมีมาก่อนอ๋อเหรอฮะก่อนที่มาเล่นบอดี้บิลดิ้งก็คือป่วยทุกปีครับแล้วก็ป่วยทุกปีหมายความว่ายังไงอธิบายได้ไหมฮะ เอเซเดี๋ยวเคลียร์ให้ไม่อยากฟังเฉยๆเพราะพี่ต้องเริ่มแล้วพี่กะว่าพี่ปิดพี่30แล้วนะฮะแล้วก็พี่อยากเล่นฟิตเนสสัก10 ปีเพื่อยืดอายุให้อยู่ได้สัก60ก็พอละแล้วก็เดท โอเคไหมก็เลยต้องมาถามอยู่that's it นะครับ เพราะว่าเหมือนที่คือหลายคนอาจจะแบบมองว่าบอดี้บิลเดอร์ส่วนใหญ่ที่เขาสำเร็จนะครับเช่นพวกอาร์โนคนอย่างที่เขาแบบตอนนี้เขา70-80นะที่แบบเป็นเลเจนด์ทั้งหลายก็เป็นตำนานนะที่ครับตัวโหดๆนะที่เขาประสบความสำเร็จมีคนรู้จักกันทั่วโลกแต่ว่าคือเราอาจจะเห็นแค่มุมความสำเร็จนะครับแล้วเราก็ appreciate แต่ว่าผมจะไม่มองเวลาผมมองคนที่เขาสำเร็จผมจะไม่มองแค่ด้านดีของเขาผมจะมองด้านที่ไม่ดีของเขาบ้างครับว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นก็อันนี้เป็นแค่บางเคสบางคนก็คือเหมือนเช่นบอดี้บิลเดอร์เช่นเวชเพน่าอันนี้ก็คือคนรู้จักกันเยอะมากครับคือเขาสำเร็จในด้านกีฬานี้มากแต่ว่าด้วยอายุประมาณ40-50เขาก็ตายด้วยโรคหัวใจวายเพราะว่าใช้ยาโอเวอร์โดสสเตียรอยด์มากเกินไปครับก็คือแต่อันนั้นคือเขาเอาคืออันนั้นมันแล้วแต่จุดประสงค์คนนะครับแต่ว่าอันนั้นคือเขาบอกก่อนตายว่าเขายอมแลกชีวิตตัวเองเพื่อความสำเร็จอันเนี้ยI see หรือบาง point here หรือพวกโอสกูที่เขากินกันเยอะๆแบบกินแบบเขาเรียกว่าเดอร์ตี้บอลก็คือกินอะไรก็ได้คือกินให้น้ำเพิ่มขึ้นมาคือกล้ามมันก็ใหญ่ขึ้นนะครับก็คือเขาก็สำเร็จนะครับแต่ว่าพอแก่ตัวมาประมาณ70-80ก็คือเจอโรคปัญหาสุขภาพillness หรือว่าแบบพวกนี้เยอะขึ้นใช่ไหมโอเค good เดี๋ยวมา discuss กันก่อนนะครับใน speaking ก็ได้ยังพอมีอยู่แล้วเพราะว่าพี่มีคำถามละที่จะถามเราแต่เรา discuss เป็น in English again right annually the amount of energy for vehicle use has been tremendously generated to balance with the number of manufactured cars. This has brought a devastating effect to environment due to the conflict between Russia and Ukraine. ตัวนี้เนี่ยสมมติว่าอยู่ใช้คำว่า due to เดี๋ยวนะพี่มันคิดอยู่ว่าแบบ all the country have been affected by recession ได้ that's it ตอนนี้ลองปรับ wording หน่อยนะเป็น recommend เฉยๆนะฮะเราอยู่เขียนดีอยู่แล้วเนี่ย let's say what as the current นะครับ crisis นะ or war between Russia
สมมุตินะพี่ไม่แน่ใจว่าได้เปล่ายูเครนยูเขียนดีแล้วนะนี่ recommend ให้มีเพิ่มภาษาแป๊บหนึ่งนะครับโทษทีนะครับมีเพื่อนชวนไปกินข้าวอยากไปเที่ยวทะเลแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ควรไปไหนใช่ไหมไอ้พวกเพื่อนนี้มันก็แบบว่า ATK กันทุกวันก็ดีเหมือนกันแป๊บหนึ่งนะครับ As the current crisis of war between Russia and Ukraine it is clear it is clear that นะครับ not only sorry it does not only นะครับ affect มีอย่างโอเค affect within the two country ได้ไหมbut also it has been widely นะครับสมมตินะครับ it has also been ถูกไหม also been widely caused no it has also caused to นะครับ several country worldwide ใช่ไหมนะครับ that's it ไม่ได้ ไม่อยากใช้คำนี้ทำไงดีวะ does not only strike ผิดลองเป็นประมาณนี้ได้นะครับ เพราะว่าคำว่าอย่างนี้สมมุติว่า situation ลองพูดถึงsituation ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็น important issue ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอเราพูดอะไรก็ตามแต่ที่เป็น important issue เนี่ยถ้าเชิง semantic กับ meaning in context เนี่ยเราต้องใช้คำที่เป็นการexplain ระดับ subject plus verb จะดีที่สุดซึ่งทีนี้เราให้ as เพื่อดึง range structure มาเฉยแล้วก็พูด is not only but also ได้ทีนี้สมมุติว่าเราเขียนเป็น due to เนี่ย due to มันจะตามด้วย reason เนื่องจาก something นะครับซึ่งทีนี้เนี่ยพอเราเช็ค reason อะไรก็ตามแต่เช่น let's say reason of disagreement reason of something change อะไรพวกนี้มากกว่านะครับซึ่งเราก็เขียนได้ดีแล้วแต่เพียงว่าอันนี้ปรับ word choice ปรับเขาเรียกว่า alternative version แล้วกันนะครับstrategic policy of running a transcontinental flight for carrying freight in a long distance has been accepted nationwide as it does not excessively consume ได้ครับอันนี้ this full stop ปะ this mitigate the effects of budget overspending on oilsต้อง S ได้ไหมทำไมอินเทอร์เน็ตconnection ช่วงนี้มันฝนตกบ่อยเหรออินเทอร์เน็ตมีปัญหาตลอดเลยเหมือนกันครับแบบเน็ตแบบไม่ค่อยดีครับ
อ๋อ this also ไม่ได้เกิดนี่อยู่เขียนแล้วเนี่ย this this also a long distance has been acceptable nationwide worldwide ได้ครับผ่านครับไอเดียตรงนี้ดีนะให้อยู่นะครับเรียนจุฬาได้ ไม่มีปัญหา โอเคครับต่อนะอยู่โอเค in conclusion นะครับ for ensuring อันนี้ไม่ hit ว่ะ to ensure ได้ไหม safety guard safety guard where trends between product trends are most optimal for driving because of the structure resisting serious weather conditions. Additionally, it elevates the issues of harming the environment due to lower requirements for consuming fuel. การใช้ได้อยู่ครับผมเคาะแบนไปก่อนนะครับสำหรับแบนนะถ้าส่ง IELTS เนี่ยถึง 7.5 นะครับถึง 8 แล้วกันพี่ให้2เลขนะครับreason ที่พี่ให้ก็คือว่าพี่มองว่า target achievement เนี่ยดู trending ดู reason แบบดูอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ยฟีลนั้นเข้าใจไหมดูมี reasoning ชัดนะครับ logic ไม่ต้องพูดถึงก็ค่อนข้างได้แล้วก็ค่อนข้าง up trending สำคัญไหมส่วนใหญ่เด็กเก่งๆที่จะเรียนในคณะดังๆเนี่ยต้องอ่านข่าวบ่อยพอสมควรนะครับสำหรับ international program นะตัวที่2พี่มองว่า oral cohesion เนี่ยเราพยายามควบคุมได้ค่อนข้างดีนะครับก็ค่อนข้างแบบ great ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีความ flow การใช้ transition ก็ดูไม่ too much นะครับจำไว้ว่าห้ามใช้ too much transition นะครับขอไอเดีย hit เฉยๆนะครับไม่ต้องแบบเล่นกับคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องๆส่วนใหญ่ที่มาเรียน IELTS writing เนี่ยจะชอบใช้ transition แบบ furthermore เกือบทุกตัวเลยนะฮะแล้วมันทำให้แบบภาษามันวนเวอร์ไปนิดนึงซึ่งเราไม่มีตรงนั้นนะครับ vocab ไม่ต้องพูดถึงเพราะพี่เน้นอยู่แล้วนะครับก็ wording word choice มีความโอเคขึ้นนะหมายถึงว่าถ้ามองจากตัวนี้ก็ต้องลองเขียนสดเพราะช่วงเขียนหมายถึงว่าน้องๆที่เขียนเนี่ยมันเป็น assignment หมดเลยถูกไหมครับพอเรียนปุ๊บเนี่ยเราก็ให้เขาเขียนเขาก็คงพยายามเขียนแหละแล้วมันก็เลยออกมาดีแต่ความหมายคือพอเรามันเป็นเมื่อวานยูจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมี time limited เข้ามา struggle นิดหน่อยนะครับต่อให้เราเขียนดีเนี่ยถ้าเกิดว่าเขียนไม่ทันก็อาจจะ fail ได้เหมือนกันงงพี่ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบ vocab ไม่มีปัญหาเพราะ vocab จริงๆแล้วเนี่ยจะยัดกันจริงๆก็คือ หมายถึงว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นคิดสดนะครับและสุดท้ายทำไมไม่ได้โอเคและสุดท้ายนะครับ what is that actually แบบนี้นะ cursor หายครับผมและสุดท้ายก็คือว่า grammar นะ grammar ก็ไม่มีปัญหาก็คือว่ายูก็เขียนได้ค่อนข้างดีครับก็น่าจะอยู่ที่ 7.5 ครับสำหรับ IELTS นะแต่ว่า SAT ไม่รู้เหมือนกัน SAT เนี่ยเกรดมันแค่เกรดแค่เลข5คือ top 4ก็คือ excellent นะครับ3เนี่ยจะเป็น acceptable มันจะให้3เลข3 4 5แต่ว่าเลข5ไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่เพราะว่ามันแบบต้องเก่งมากส่วนใหญ่จะลงไปที่3 4นะครับถ้าได้มีโอกาสสอบ SAT ก็ว่ากันไปนะmove ครับผม alright alright ถึงคิวยูพูดแล้วแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามานั่งเดี๋ยวแป๊บนึงครับครับผม
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ22ขอ random ที่ข้อ23แล้วกัน23ไปแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งนะขอดูก่อน25 famous movie today reality show eye to eye many city today talk show พูดไปหมดแล้วนี่ have you made change singer songwriter อันนี้ก็พูดไปหมดแล้วนะครับ next internet อันนี้33นะ3334ครับผมอย่างนี้พี่จะให้อย่างนี้เวอร์ชันก็คือว่าพี่จะพูดแค่1ข้อจากสไลด์อยู่ต้อง cover ทั้ง2ข้อโอเคปะ33 34 35ครับอ๋อเหรอพูดไปหมดแล้วเหรอใช่ไม่แล้ว35พูดไปเมื่อวานอ๋อโอเค35พูดไปแล้ว36พูดยัง36ยังครับพูดไหมพูดดีกว่านะ36ใช่ไหมครับยับIt can be a choice for them to choose to work before attending classes in the university. Like that depends on each person. Like I'm not sure what is the better choice between take a year off and work or travel before studying in the university, or study in the university first and take a year off to work. But I think it's all about the experiences and the financial status of each person as well. I think these two factors can be involved to make a decision. Like what I mean is like for example, for some people they have a stable household finance, like they're not too poor. They're not struggling with earning money. I mean their parents, so they have no problems with their household finance. I think these people they can make a decision to choose to study before going to work, because like in some cases for some people they graduate from a high school early and then they go to work. They don't choose to go to study in the university because that uses a lot of money. They need to overspend their money, and the expenditure per month can be too high for them, so they don't want to use the excessive amount of money because they want to save more money. For some people, they don't have the opportunities to study in the university because it is too expensive for tuition, for for classes, for volunteer or anything, that includes everything. So that's why the price of tuition is so expensive in the university. So they make it so they have no choices in their life. They just it is limited. So they have to go to work to find experiences
for their life. They just, and then they can choose to work, and then when they earn enough money, so they go to the university and then try to graduate a high levels of education. But there are some people who are a good role model for our country, like for example, I think the most I won't say like that. I would say that the most popular job that people tend to do is selling products online. Like I see lots of people rely on social media to sell their products. They earn money from using social media through live through a live video. Like they sell the products through those, like through Facebook, Instagram, these applications, because it is easy and everyone has mobile phones, everyone has devices, so they can take the advantages from these devices, from these technologies in this modern society. That's the great experiences for life as well, that helps them to gain more knowledge about the economy. So and these people, when for some people who get rich from this job, that means they have a skill that is different from other sellers. So they need to have a skill of communication, or like I think this is also important, like for some people who says that you need to learn and learn more and more about the theoretical knowledge in the university. You need to get a high levels of education, because and then you will memorize all the theories and then use it, and then put those theories that you have learned, that you have been educated by your teachers, into practices, and then take real actions in your job. Use your skills and to produce more productivity in your job and earn money. But so that's partially true, but I don't agree with it for 100%, because as I said earlier, like there are some examples, like there are many influencers on social media who graduate only from high schools. They don't get a high level of education because they did not have the opportunities to study in a university. So the skill that they have is the skill of intuition. I would say like that. It's about I think it's the skill of speaking, it's the skill of impromptu speaking, like and also it is the skill of impromptu management of the problems that they can handle with the problems in the sudden time. So that's the great skill that that you don't need to learn it from any schools. It's all about learning through experiences in your life, what you have been passing in every time, every years. Yeah. So that's both views. So it depends on people. You can choose. All right, that's it. Yeah, I'm sorry. It's their book.
oh my god อืมถ้าต้องให้เลือกนะครับเดี๋ยวนะพี่ขอคิดก่อนใจเย็นๆ I think I'm going to talk about the first one. Is there a book that you feel should be required reading? Uh-huh. Just because I think it is important here. Mm-hmm. Okay, so let's say like I'm not saying that it is kind of a book that I would recommend to others, but I can say that it is a fit my life, especially for my thinking skill or even how to make a precise decision making. I'm going to say that I was the one who really, I used to be the one who really inquiring about how to do anything related to the business, right? And this is very important issues just because the things that I just found out on how to operate any kind of business is it's not just only that you're just thinking about that and you may sit to this kind of decision. To me, I can say that it requires a mental strength. This is very important just because you have to understand yourself or even me. I have to understand what I'm looking for, what I'm interested in, and how can I achieve it in certain time, right? And I can say that the book that I feel like can be persuading for lots of people is that how to motivate yourself in the right direction. This is really important as a construction of your mind, and also the way that we have to lead a life into the right direction. For example, if you got miserable things that was encountered or even happened to your life, right? And then you have to have a great mental ability to decide which one would be like is okay, is acceptable thing, or if it's not, or is unacceptable thing, what should I do? What should you do? Or even what should we do to dealing with this kind of a crisis? When you got something broke or even miserable thing, this is very important that we have to see in the bright side or keep positive here. And I can say that it is very important to understand our expectation too. I used to read from, I cannot remember the writer, the author of that book, but it talks about how to follow the instruction that matter for life, and how to to be a better person. For example, like why do we need to getting up early? Why do we need to to be sympathy or empathy toward others, or even why do we need to do everything with our best? This is the reason that we can continue living in the real world, just because it's not that right, or it's not that a happy moment all the time, but we have to see if we get something wrong or something miserable here, and we can turn it into a positive way. That's it. Yeah. สรุปว่ายังไม่รู้จักหนังสือนะครับพูดมั่ว ไปที่37ครับผมคิวยูต่อเลยกันนะครับ อันนี้ได้ไหม Couch potatoes yeah แปลว่าอะไรก็คืออยู่บ้านอย่างเดียวดูแต่ทีวีใช่ป่ะขี้เกียจอ๋อว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคนเขาคิดแบบนี้ครับเล่นเกมตลอดนี่ถือว่าเป็น couch potato ป่ะอะไรครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเรา spend time แบบอยู่เล่นกับเกมทั้งวันทั้งคืนคิดว่าเกี่ยวนะครับ
หัวให้เป็น physically active เอ่อ so to persuade readers or listeners to be more physically active, like because as some people said that the people from United States or American people, they are lazy, or they are couch potatoes. They are called like this because probably their behavior might be quite different from the population from other countries. Actually, I have never visited this country before, so I don't know about their culture. So their traditional culture might be like this. They might love staying home with their family. So some people might misunderstand that this culture is for people who are lazy, and there might be some misconceptions that they play games all the time at home. They eat all of unhealthy food or something like this. So that's the concerning problems that we have seen in several countries throughout the world. But in order to persuade or convince other people to be more physically active or to do an exercise, I would say I will infer the knowledge from this psychological research, or like it's all about the psychology. It's because to be physically active, like it's not about only exercising. Like there are too many types of being enthusiastic to do something. It's many there are many things that you can define, that you can use to define this word, this adjective active. Like for some people who love doing an exercises, they might define this word as active people are the people who are regularly doing exercises, who regularly maintain their health to be in a normal level, or active people who always care about their health, and they go to the hospital to check their lipid profile all the time, check the blood, like blood circulation or something like that. But in other perspectives, for other people who are not too interested in exercising, they might define this word active. They might define active people as they are the people who don't do an exercise, but they move their body all the time, like because in the physiology, the word active is defined like exercising. It's only the activity that makes people active, but it's not all about the word. But it's not the real definition of the word active. The word active means like you move your body. Like for example, even though you don't need to do an exercise, but for some people who work in the construction sites, there are laborers. They don't even do an exercise, but noticeably we can see that we can notice that they have a high like I would say like their vascularity it's very amazing. Like they have lots and lots of veins. That means that they have a low body fat. They're not fat, but simultaneously some people might think that they're too skinny. They are malnourished.
they might be malnourished or they might lack of food, but actually we can see some laborers or like some blue collar workers who work in a construction site who that their duty is to carry heavy things frequently, and they should do this every day and in order to earn wage per week, per day. We can notice that they're not skinny. They have a low body fat, so they can escape from the illnesses of obesity. Not all of that. Furthermore, they have a shredded muscle. You know, they have a big muscle, even though they never go to the gym and lift heavy weights. But why, like, some people have the questions in their brain, like this, the question fill out the brain that, why they have muscles. They don't go to do an exercise because their activity, because their duty, their work is to carry things all the time, you know, to carry heavy things. So even though that's not the exercise, that's the work that they need to do. It is necessary for them to do, but those kinds of people can be called active people as well. So you might have a question why I bring up this kind of thing to talk and to discuss. You might think that it is not related to how I persuade listeners to be more physically active, but I brought that kind of thing to talk because the next thing that I'm going to talk about is can be related to that thing. What I want to say is that stop understanding or stop believing the social norms that you get that you have got from the time you were a child until today, until the current time, that you need to go to do that, you need to go to do this, like you need to go to do an exercise only, so you're gonna be the ones who have the healthy life. But that's but yeah, that's a good thing to say to people, but I think that doesn't persuade people to do this kind of thing a lot, because not all the people are really interested in exercising, even though they know the benefits and advantages of doing exercises. Even though they know that they are close to, like, to be ill, to be suffering in the illnesses, but they still don't pay attention to the exercise. So instead of being instead of sticking with one point of view that you need to do it in exercise only, I recommend you to stick with. I recommend you to widen your perspective into and then try to get more and more perspectives towards the word active. What I mean is that the healthy life, if you want to improve your health, develop your health, or if you want to escape from any sufferings in the future, there is not only doing an exercise if that's not your interest. You just move your body, and then you just find something that you think that it can improve your life. Like for example, if like there is a social norm, and then people always understand that if they want to lose weight because they're too fat, if they want to lose weight, if there are overweight
and if they go to have a checkout, if they if they go to the hospital to have a blood check, and if their doctors say that, oh, they're close to have a kidney failure because they consume lots and lots of sodium, or if the doctors say that, or they're close to have the illnesses of obesity, they're close to be obese, they're close to have a hypertension or any heart attack. These illnesses are dangerous. Yeah, everyone knows, but that's but but that's not gonna but I think that's not gonna be effective if if some exercises we give them to do does not appeal them enough. Like, for example, if you say that, oh, if you want to lose weight, you need to go to run in the park every day. But you know what, there nothing will happen to their body if they think like, oh, I don't want to run, it's boring, so they're gonna quit. It's because that's not what they want to do. Instead of saying only one type of exercise, or instead of saying that you need to run only and run every day and every day, instead of saying like that, if I were the advice giver, if I were the healthcare, like if I were the healthcare experts, I would tell them that you just do anything that interests you, but just do anything that you're interested in. Find your own passion and then stick with it. Like, you don't need to go to run in the park only. You can go to play a golf. You can invite your friends to do some activities that can help, that you can use your body to move, that forces your body to use energy in the form of carbohydrates, in the energy form of fat. I'm sure you can lose fat. Like, for some examples, like my friends, his weights. Previously his weight was around 90 kilos. Right now, his weight is around 70 kilograms. He could lose his body weight around 20 kilos. But you know what? I asked him that, how could you lose 20 kilos in around 5 to 6 months? He said, I expected him to say that, oh, he worked hard, he did an exercise, he had a trainer, he had an expert, and he had the people who gave him a good advice to do an exercise, and then he was motivated to be consistent in doing exercises and eating healthy food. But unexpectedly, he told me that he did not even do an exercise, but he just changed his habits. He just did like that. He just changed his habit, because when he was fat, he said that, like, he was lazy. He played the games all the time. He was addicted to game. He watched a television for around 7 to 8 hours a day. He ate pizza, ice cream, and he ate lots and lots of sugary products all the time. What he did was, he just changed the habits of eating. He changed himself from eating unhealthy food to eat the natural food that's healthier. Like, but that doesn't mean that he quitted eating sugar for 100%. No, but he just reduced the amount of sugar he ate per day, and then he just tried to be familiar with eating healthy food, and also the healthy food that
he meant to me, he meant that those healthy food were delicious as well. So that made him to be able to be consistent in eating this kind of food. And the second thing that he did was he tried and he attempted to find his own passion. And one day he found his own passion, like from the lazy child who watched a TV every day, from a lazy child who was slacking off, like he changed himself by fighting his own interest, which was shooting a gun. Yeah, shooting. So that was the real gun. Like he said, like his parents bought the real, the real gun for him, but he had the personal safety guard to save his life if any dangerous situation happened to him. So every time, I would say that every time he used the real gun that he got from his parents, every time he used it, he had someone monitored him all the time. So that safety guard is also an expert, that his personal safety guard specializes in this kind of thing. So that could ensure his safety to use the gun properly. And this, and he got lots and lots of advices from this bodyguard. So then the day he found his passion, from the first day he from the first day he experienced shooting the real gun. In the current time, he still shoots his gun, and he says that he shoots the gun every day, every time. So that stops him, that deters him from playing games, that changes his attitude from staying at home all the time. From that kind of that makes him to be addicted to play with his gun. And additionally, this is what I really appreciate, is that recently he just participated in a competition of shooting a gun, and he got a trophy. He was a champion. So yeah, so that is very appreciating. And so this is his experience. To conclude this, I want to say that the terms or the words of the word active, if someone says that you need to be physically active, I just want to say, and I just want to strongly recommend that just don't stick with just single point of view, that the word active means you need to go to do an exercise only. No, it's not about that only. So that's just partial, but that's not the main point. That's not the overall. That's not all that you need to know. You need to, you need to be willing to get more and more point of views of the word active. Like, the same example, so for the same example, like the blue collar workers or the laborers who work in the construction site, they have a muscular body, they have veins, they have low body fat, even though they have never gone to the gym.
So that's it. That's the example that I can give you. That's it อยู่พูดยาวมากเลย I ลืมไปแล้วจดคืออะไรวะ All right, I'm going to share my perspective toward the question number 37 here. It's all about the notion or the interpretation of couch potato here. And is that okay to see this kind of thing, or it is offensive toward people who can, define as a couch potato and they become physically inactive here? To me, I can say that when it comes to considering for my, my lifestyle, right now we've been, living in a way that we cannot deny this is kind of couch potato here, just because I can say that lots of people have to stay home. So meaning that active lifestyle or physically active might be disappear. And I can say that couch potato is a little bit, negative connotation in terms of like when we say something to the one who been sitting in front of the TV show and then just spend time watching some television or any TV program here. To me, I can say that during this time, it is unlikely to be avoided with this kind of thing just because we have to accept it, or even like we have to stay at home and then try to push ourselves become like couch potato. Personally, I think the wrong way that we can define of couch potato here, it's all about like I can say that if we judge someone become lazy just because they do nothing here, it's kind of, it is acceptable here. But to me, if you spend time watching television or even movie, especially in English program, I think for a positive side here, it's kind of an improvement, or even you can say you are doing great thing for your self-improvement here, just because you can learn something new between your watching your favorite program on a TV show. And we cannot deny that during the quarantine period, we have to stay home, didn't even have any opportunity to go outside or become active here. Is that right? So to me, I can say that the terms of physically active, as you mentioned earlier, is kind of like it depends on personal preferences here, and also the way that we can commit it to. So to those people who just want to become physically active just because for some reason, for example, like they have to go outside, they have to go exercise for some reason. But if it doesn't take any consistency or even committed to the goal, I don't think that it could be a trait to do so too. So meaning to me, I think it's a little bit weird when it comes to blaming some people who become couch potato here. But to me, I think that just to those people who really addicted to or become lazy persons, so we can blame to them. But for me, during this time, I cannot even categorize myself that I'm active lifestyle or not, just because I have to, being inactive from time to time, and it's been for a long session here. And yeah, for example, like I can raise any example of like actually, when it comes to normal way for a teacher teaching in the school, university, I have to prepare myself for a teaching. This is like a daily routine that we used to be an active person, just because we have to get up early, we have to prepare lots of stuff or things to prepare for the lesson or any kind of it. When it comes to the COVID-19 period or a quarantine here, I don't even take a bath in the early morning just because I have to, turn on my laptop and then just prepare a bit for the screen and then just teaching in that way. Without any turning on the camera or even the video here. So it's kind of like it is substituted what I have to do in the previous time, but it's kind of easy way. So sometimes I can say or can think of myself that is a kind of a lazy person doing in a daily routine. So just because of this reason that
I cannot even blame that I am a lazy person because I've been doing the same thing all the time, but something changed, situation changed, or even, the way that I used to be during this time is quite changed when compared to the normal life that I used to do that. So the terms of couch potato might be sometime can be interpreted of what I am doing right now, but it's not but it's different from those people who lazy, just because to those people who lazy, so we can talk to them or we can define them as a couch potato. But to me, I think spending time watching television or even a TV program might not be the wrong way or inappropriate behavior, just because we can turn it into a positive things. That's it นะฮะประมาณนี้พอได้นะสนุกมากเลยอ่ะอยู่ก็โอ้โหสู้ตายมากเลยเรด้าเป็นอาจารย์ได้เนี่ยชอบเป็นอาจารย์เหรอครับเป็นครูได้ใช่ไหมชอบเลคเชอร์เหรอเพราะอยู่พูดนานมากนะ20 นาทีเมื่อกี้ช็อกมากไอ Okay, good. Next one. You have been asked to write brochure to attract visitors in your hometown. Convince อีกแล้วอ่ะอยู่โอเคป่ะ โอ้อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะ attract อะไรอยู่เพราะว่าไม่รู้ว่าในโฮมทาวน์ในประเทศเรามีอะไรลอง imagine ก็ได้ไม่ต้องพูดspeaking เนี่ยมันโอเคถ้าพูดความจริงได้ไม่ถูก when it comes to talk about the reality or personal experience might be easy but to me I think that in order to make sure that you can speak without any personal experience is kind of challenging talks for speaking, impromptu speaking here. So what I want you to think is that try to convince the place that is not your hometown, but you really want other people to visit. Is that okay? For example, like destination or tourist spot, things like that. Yep. To shortly say anything to attract visitors to my hometown, I can say that our country, our hometowns, it's not the inhospitable place. Like as far as I know, like in Thailand, it's a place that it's really welcoming for every foreigners, and also for any foreigners or for any tourists who visit our places, hope they can have the expectations to not see anyone who discriminates people based on their races, their religions, or their skin color, like, or something like that. It's because our place is one thing that makes our country different from some Western countries is that we have no discrimination in our country, or even though we have it, but that's really low possibility that we're going to see this kind of problem happening, because and also I don't know this is the truth or not, but I think if you are Thai people, everyone will know this word, and everyone will know who says this, is that someone says I would not refer his name. Once Thailand is the land of compromise. Actually, in our traditional culture is the traditional culture of our country is all about compromise. When we have problems, when there is a debate between
two people or between oppositions, when we have a controversy between people, we have a big problem that we need to handle. So, or when we have a disagreements, like a big disagreements, our culture is teaches us, or that the culture of our country from the old from the older generation has passed on until today, is all about to compromise. Mhm. Yeah, it's all about that as far as I know. And then when we have problems between two people, should understand each other and then should talk to each other properly. So that's partially our culture as well. And so this thing is related to I think it's related to emotion of people that can guarantee and why what you might have a question why I brought this kind of thing to talk about a compromise, because if you watch the news or if you have experienced in other countries before, like in Western countries, they don't tend to have this kind of culture, and they, I would say, sometimes they might be too the foreigners personalities might be too confident. Oftentimes we see that most confident people, when they work together, when they collaborate together to do something, they always think that their ideas is the best, and no one agrees with uh, another one's opinion. Like, so there's going to be a disagreement. I don't know. This is related to what I said earlier or not, but yeah, this can be related actually. Or additionally, let me think about the good thing in that. Oh, okay. Additionally, our country is the country that sticks with religion a lot. We have a faith. We we basically live a life based on the teachings and the preaching of Buddha, or like, because over millions of Thai population religions is Buddhism. So we can say that most of Thai people always believe about the not superstition, that's for some people, but most of Thai people believe the how to say that it's a Mhm. okay, I remember it. Okay, most Thai people believe about re yeah, retribution. Yeah, the word is retribution. It's about it's about, if you do bad things, if you do something immorally in the future, like if you do something immorally, or if you do something that is biased or prejudiced to other people, in the future you will get that kind of thing in return. If you do bad things, like for example, if you kill the animals, or if you harm or taunts, or if you violate anyone in
in the future you would get that action in return. So this is retribution. So this is what Thai people believe. So this can ensure the safety of foreigners who come to visit our countries, is that they can make sure that the rate of crime or violence in our country is lower than other countries. Yeah, because we believe like this, we do not dare to do bad things because we are because it's very fearful. It's really, I would say, it's really terrifying, and Thai people are afraid of going to hell after death. After they're dead, they're afraid of going to hell. So they believe that they need to make merits to go to the heaven. They need to think positively. They need to be optimistic to other people. Their emotions should not be like a cycle who always think negatively and who always think to murder people all the time. So yeah, that's one thing that can attract visitors to our hometown. Uh, Interestingly, I think foreigners who come to visit our countries, like I mostly see it can be seen that most of, like, more and more people from Western countries like to come to visit our country because it might be because of their different religion, because their religion is Christian. They believe in Jesus, but when they come to visit our country, they can experience the different religion, which is Buddhism, and they might learn about the teachings of Buddha. Like, we Thai people, if I think you also know, and this is the common thing that we share to every generations, is that everyone who is born in this country, everyone will be educated that about five principles of our religion. Is, the first principle is not to kill, to not steal other people's money, people's property, and not to have a like not to cheat on your relationship, like something like that. Or technically, I cannot remember the technical vocabulary of the third principle. Or stop abusing other people, either sexual abuse or using offensive speech, or stop lying, or something like this. This, yeah, as I said earlier, this teaches us to stick with it. This teaches us to believe that if we break the rules, we will go to hell. What other aspects of our country, I don't know what to say anymore, because as for because I have lived in this country for like around 17 to 18 years. I know I only know much, and I only know a lot of advantages of believing in Buddhism only. But for other aspects, I don't know what to say to attract visitors to visit our country anymore, because like you can say that current time, like in the current time,
if you want to invest, if you want to find some foreigners to invest in business in our country, we cannot offer them anything to invest to invest the business in our country, because like now our country is encountering with the problems of economic recession. Like the economic downturn is making Thai people poorer and poorer. Or if we talk about the political system of a country, I think this is also not a good thing to say as well, because or like in the national police, you know, there's a prevalence tradition of bribery, like, or like the common word that we always say is that poor people is always imprisoned when they are guilty, whether they are guilty or not guilty. But if they are rich people, no matter they are guilty of killing someone or not, if they have money, and then if they have money, so they don't have to be put in the prison. Like, yeah. So I can to recap, to discuss about this thing, like to attract visitors or convince other people to visit our country. I can say only about the religion of our country, but if we say about other things, I don't have anything to say anymore, because I cannot think of any good things in our country. อือฮึ อ่ะตามนั้นไอไม่พูดได้ไหม yeah I have ไม่ no รู้ว่า ideas อะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีที่มันดีๆในประเทศเพราะว่า เหมือนเรื่องศาสนาพุทธนะครับว่าไอตอนปัจจุบันนี้ข้อแย่ๆมันก็เยอะอยู่เหมือนกันครับคือเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวนะไอต้อง fasting ไอจะถามเรื่องfasting อ่ะ diet fasting you เคย fasting ไหมหรือว่าแบบ intermittent fasting whatever so can you say something can I ask for some information about the benefit of intermittent fasting or even fasting a whole day long, right? So okay, diet, nutrition here. If we talk about intermittent fasting, or we commonly say it is IELTS, like, you know, it stands for intermittent fasting. It is one of the programs that is very effective for everyone who want to lose fat, or for everyone who want to lose weight. But actually, I would firstly say that it is not suitable for everyone. The first group of people who is not suitable to use this kind of program in their diet is the group of people who are at a young age, like who because their growth, because they have a situation of growth spurt, they still can grow, and then if they stay fasted for months, for a long time, they might face with the problem of their growth. Like some people might argue that intermittent fasting in the scientific research, it guarantees and it shows that during the fasting period, the hormone called growth hormone will be released in a high level. But actually, if we deeply
if you deeply understand about human growth, when people grow up, when the height when the height is higher and higher, and when we get more and more muscle mass, or when the levels of testosterone is higher, when something has changed from years to years to years, it's not all about the growth hormone, even though it is very important, even though it is the hormone that builds your height, but that's actually not the main point. There are other factors such as nutrition, your sleep, your exercises, your environment, or there are lots of things. But now let's get into the point that, or let's get into the let's answer the question that he asked, is that how effective IF make you lose fat. So firstly, I would say that every time you normally this is the traditional solution that we have done for over decades. This I would say I will introduce this program by firstly saying that this program is designed based on the habits of ancient people or ancient warrior in the past time, because in the past time is quite different from the current time. In the past time, there was a war, there was a warrior. They lived in a warrior, so they had a long time diets. They had a long period of time of diets. They just ate. They stayed fasted for 1 day or 2 days, and then when the time of eating of them came up, they tried to eat as much as possible. They tried to eat everything at the front of them. They tried to eat as much as they could to save all the energy, and then they would stay fasted. And you might ask, why they did kind of thing like that, and why that was their habit. Because while they were fasted, they did not stay still, they did not sleep. But when the ancient people stay fasted, they stayed fasted for a long time, because they needed to go to how do you say, they need to go to join the war. They needed to go to fight in the war. They needed to go to hunt or something like that. So that's why when it was the time to eat, they would eat as much as they could, because they would have the energy to fight in war. They would have the energy to win their enemies. So that's the practice that the ancient people did. So we just imitate what they did in the past time, because there is a scientific knowledge hidden about this. When you stay fasted, there's a hormone called glucagon. It's the firstly, I would say that there are two hormones that you should know, which are insulin and glucagon. Insulin, it's the hormone. To easily understand this, insulin is the hormone that will be released whenever you eat anything in your body. Whenever you intake any nutrients in your body, insulin will be released to take all of those nutrients that have been already digested, to
to transport. Like the duty of the duty of insulin is to transport the nutrients to the cells and to store the energy into the adipose tissue, or we call it fat cells. Yeah, fat cells or muscle cells. It gives the energy to our cells. And the opposite hormone, which is glucagon, it's the hormone that this hormone will be released whenever your body completely eliminates all of the insulin in your blood level. And then whenever the insulin hormone disappears, or when it is completely eliminated, this hormone glucagon will be released to function by burning energy. It works with your metabolic process, which is the process of burning the energy. Like it's a process of generating the energy in the form of ATP, which stands for adenosine triphosphate. It's the energy that that your body requires to use when you do some activities. We call it ATP. Or so that's it. So when we know like this, and then to deeply say about this for further clarification, I would say that our body, like for normal people who are not ill, for normal people who don't have a lot of body fat, for normal people who are not too fat, normally this is our body naturally eliminates takes over 3 to 4 hours to eliminate all of the insulin out of our blood level. Or so, and then after 3 to 4 hours after the insulin is completely eliminated, glucagon hormone will replace this insulin. And then it will initially starts burning the energy and generating the energy that it burns into the ATP to be used for you to into the activity. So how is this related into intermittent fasting? It is directly related to this program, because if you commonly when people follow this diet program, they have to stay fasted around 8 hours. Sorry, that's a wrong thing. They need to stay fasted for 16 hours, and then they have only 8 hours to eat. Or to simply understand that if you want to follow this kind of diets, you need to eat at you have to you need to eat only 2 meals, and you have only 2 time to eat, which is you are needed to eat your first meal at 12 o'clock, and then the second meal that you can eat is at 8 o'clock at night. Then so that's it. That's for the day. And then after 8 o'clock at the night, you need to wait until the next day, until 12 o'clock in the next day. And if you properly count the amount of time of staying fasted, it is actually 16 hours that you need to stay fasted. So the thing is, in that 16 hours, it's not just time elapsing, but during those 16 hours, or during the time you stay fasted, you keep burning the energy. You keep burning energy, burning and burning and burning. And another thing that I want to say,
sorry, you keep burning the energy during those 16 hours because, as I said earlier, if you stay fasted and if you don't eat anything in your body, your insulin will not be released, and then glucagon hormone will be released instead to burn the energy. So that's the first thing. And the second thing, if you follow this program diet, this is very necessary, and you cannot avoid this. This is inevitable. You need to train fasted. You need to train when, or like to simply say is that when you do an exercise, you are needed to do an exercise when before eating your first meal, or like to shortly say is that you need to train fasted. Yeah, train fasted only. You cannot train after eating anything. You need to train before eating, not eating before training. So this is what intermittent fasting works. Yeah. That's it. Yeah. Go ahead. What's For- more? For additional information about intermittent fasting, like you might have a question like why you need to why you need to do an exercise before eating your first meal. Like as I said, as a this is a truth that most people don't understand about IFN, and this, and there are some misconceptions in the fitness industry. People always misunderstand for years that if they train fasted, they are gonna be fainted. They're gonna be they're gonna have a muscle fatigue, and they might die. They might collapse to the ground, and that might cause the injury. But that's actually not that that there's only one case that you're gonna be fainted when you train fast, is that you don't have any energy in your body. But you might have a question that, oh, if you follow this diet, and if you train fasted, you haven't eaten anything before training. So you might ask me like, and where the energy stores for the what, like where your body is like where is the energy source that your body is gonna get? Yeah. The answer is the energy is from yesterday. Because like it's our body, but as I said, like our body stores energy all the time when we eat something. It's not like it's not like some people would still understand that it's not like if you eat something in one day, for example, if you eat around 2,000 calories a day, it's not like your body will necessarily burn all the calories you eat in a day, and then in the next day there will be zero nutrients in your cells. No, it's not like that. If you because like if yesterday before the night, if you eat carbohydrates, if you eat enough food, if you eat enough calories, those calories will be stored in your muscle, and the carbohydrates would be stored in your muscle in the form of glycogen, which is the energy that can be used in the next day. And then when it comes to the next day, you wake up, the glycogen in your muscle is still full. Your muscle is still full of energy because yesterday you loaded all of nutrients already, and then you slept. When while you were sleeping, you did not use any energy because your body did not move. So that's why you have the energy.
this is the plan, this is the strategy, this is the method that I also use, and I can, I can get a better result in building muscle. Also, if you train fasted, as I said earlier, if you haven't eaten anything else, if you haven't eaten anything yet, insulin will not be released. Absolutely, the glucagon hormone will function while you're training fasted because you haven't eaten anything. And just imagine, while you're training, you can burn the calories, and not all of that. While you're burn lots and lots of calories by working hard, by doing exercises, you can burn more and more calories by having the assistance from glucagon hormone to burn for extra calories for more and for more and for more. So that's how intermittent fasting is effective for someone who want to lose fat. Furthermore, like there's some information that supports this program as well, because after training fasted, your muscle cell, like it is recommended in the fitness industry that if you want to build a lean muscle mass, you can build your muscle while being intermittent fasting, because like there's information that says, like there is a scientist and there's an expert says that after training fasted, your body or your muscle cell will be sensitive to insulin. So or like technically we call it insulin sensitivity. It is the situation when your muscle cells are willing, when your muscle cells are really ready to receive all of the nutrients you eat, like and it. So to simply answer this into the easy understanding for you, is that if you have this kind of thing, if you like, if your muscle cell is very sensitive to, I would say, to shortly say, the more your muscle is sensitive to insulin, the more muscle mass and the faster, the more muscle mass you can get, and the faster you can grow your muscle. And also that reduces the possibilities that you're going to get fat from consuming lots and large amounts of carbohydrates after training, because it helps to absorb the nutrients in form of carbohydrates and to store and to fill up your muscle, instead of transporting these excessive carbohydrates to adipose tissue, or we call it white fat cell, which is the cell that stores body fat, and that makes you fat. So there are two cases that people get fat: is they eat excessive amounts of carbohydrates, and another case is that they eat large amounts of carbohydrates after training, but when they train, they did not train hard enough, so that's it. So their muscle is not sensitive enough to insulin. Yeah. That's it for today class ไปมากนะครับ I'm going to finish this class as already and see you next week ขอบคุณครับ สู้ๆนะครับครับไปเลยนะครับงั้นขอปิดคลาสแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ